Hello guys, good morning. Jotono kaham. Sakla tirok kena school thang palala ha raincoat chungoi. Watai mang pori khable choli tong ki ba rasta bo hayama sin parawa. Hasal mat to sikhoi ma thang moi para bishing te rasta hayaba. Gibrok thang pai be haba taba. Mai rong muthung goya koi ang mai chagrana borok. Yan pai chapanya thang pro mai je thanyet mani hamalat kesalma ba dati bu mai chamaya angke mai okuya sakla bu mai chaya pa ai shirin kino angke ba angke tabuk mai chasinai amongke jakumra bosok no kolok ma ke je kelai tei kholai na wei sungmani sungborok moso thaisa kera wei amuke phwaini mangso mi aproni mangso bono muthungoi najak muthungoi dong kita bana tung hang kena nok singo chawi sinai haro nogatiwa momo kesema ba pen pala asok saisina kenai tong niro ani blog no paithajara. Finally tabok kena muthungoi akongoi khuri tepi ha tabok ke chasinai mai sakla tra uphai sokpai ha ang mai aprose salia sakla tra uphai si sasibo ke tabok chasinai tani hamla saijong ke mai laia saijong kena mai chate siyamba abu okuya phai si mai okuya bo bram nai sui tong gisasne capai nyerung malah fisna. Tabok kita mai hamba kuai chasinai emo saklani baba school point phara saklano kuai tui phimani mangso tong ba mangso sabai hangke nang kuai chaw mangso bai mai chakita mangso chabai ha khero hisai tong jalang mangso bai mai chakyang kuai chaw musurung kiba bo kuai ya ka hamba mo bazaro hai kilisa so kuai tui pisi ki ho dei romani ge pair phai janta angke ama anju tanai bai tiniro omo order khaima gadama singta hana phonok je khoba tini phonok nai hi thui nei mani kai legoi gen nok
no di rok tak no ba sislala ta hai pai pene ri tak matama basa wis no ni ro no